Ntawm no yog kuv lub tsev na. Kuv los nyob lub tsev txom txom nyem zoo li no xwb. Wb ib niam tub los nyob txom nyem li no. Lub neej thaum yus muaj txiv ces zoo li yeej muaj nqis rau yus thiab, qhov twg los yeej zoo rau yus tag nrho. Tiam sis thaum yus lub neej tsis muaj txiv lawm ces yus los nyob, lam los nyob da yus txoj sia, twb tsis muaj nqis rau lub ntiaj teb no li os. Wb lub tsev los nyob seem ib qho chaw dai dai tshaj li no, los nyob puag tom hav zoov li no xwb nawb. Mob ntau zaug twb tsis tau luag nyob. Ob cag puav leej yog kwj ha, tsuas seem tib qho me rau wb ua lub tsev nyob. Nyob tau txom nyem kawg li os sawv daws. Kuv tsuas yog coj tau kuv tus me nyuam los nrog kuv nyob ua kuv luag xwb. Ua li cas ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, thaum yus tseem muaj nqis, neeg ntiaj teb yeej saib yus mus rau qhov zoo thiab, zoo li uas luag yeej saib taus yus thiab. Tab sis thaum lub neej zoo li no lawm ces tsis muaj leej twg yuav xav ntsia yus li lawm. Los nyob puag tom tej hav zoov li no, ntsia mus rau qhov twg los twb ntsia tsis pom. Lam nyob dai txoj hmoo thiab pheej txoj hmoo, nyob li Vajtswv pom zoo xwb os. He, nyob zoo na, hnub no kuv los thaij kuv lub tsev rau nej pom na. Wb ib niam tub, wb tsis muaj txiv lawm ces tshuav kuv tus me ntxhais hlob nrog kuv nyob xwb yom. No ces wb ib niam tub nyob lub tsev txom nyem zoo li no xwb los yeej tsis ua li cas li. Yog nej leej twg pom wb nyob tau txom txom nyem li no los txhob xav li cas na, rau qhov hais tias tsuas yog lam tso kom sawv daws pom xwb yom, vim rau qhov tias kuv ib co phooj ywg lawv kuj paub txog ntawm kuv hais tias kuv tus txiv tsis yuav kuv lawm yom, no ces kuv thiaj li ua los thaij kuv lub tsev khaub hlab txom txom nyem li no rau sawv daws saib thiab sawv daws tau pom xwb. Es yog hais tias leej twg ho pom wb nyob tau txom nyem li no los sawv daws txhob xav li cas rau kuv na yom, thiab txhob xav li cas rau qhov tias kuv lam tso rau peb sawv daws cov phooj ywg uas peb sawv daws sib paub na yom, kom sawv daws tau pom ntawd xwb. Tus no nws yog kuv tus me ntxhais hlob na yom, xyoo no thiab ces nws twb muaj 11 xyoos lawm. Kuv 24 xyoos es kuv twb muaj peb tug me nyuam. Es nim no kuv ob tug me nyuam yau no ces tshuav ib tug ntxhais thiab ib tug tub uas yog ob tug yau nrog txiv nyob. Ces nim no tus hlob los nrog kuv nyob, es kuv tau tus ntxhais hlob los nrog kuv nyob li no xwb yom. Ces kuv tus me nyuam xyoo no thiab twb muaj 11 xyoos lawm. Ces txawm yog wb yuav nyob txom txom nyem li no los kuv twb tau kuv tus me nyuam los nrog kuv nyob lawm ces kuv yeej zoo siab kawg li. Es kuv ntseeg thiab cia siab hais tias kuv cov phooj ywg uas nej sawv daws tau pom no nej yuav nrog kuv zoo siab thiab yom. Es sawv daws nyob zoo na.